Samfala taem pipol from nara ples kam lo yumi wantaem tingting blo olgeta seleva fo duim development. Samfala taem olgeta laek logim olgeta forest o mekem plantation and farms. Distaem wanfala niu developer hem ofarim nara ting. Olgeta laek fo kipim forest blo yumi o groim niu forest lo land blo yumi. Diswan ya nao olgeta kolem REDD. REDD hem minim olsem: R fo reducing, E fo emissions, D fo deforestation, and nara D moa fo degradation. REDD olgeta disainim olsem wanfala solution fo climate change. Katem daon olgeta forest hem wanfala way dat hem also contribute fo rilisim greenhouse gas, we hem also kosim climate change ya. Sapos yumi laek fo fiksim climate change, den yumi kipim olgeta forest. Hem nao wanfala pat blo solution ya. REDD hem wanfala skim dat encouragim olgeta forest owners fo kipim forest o groim niu forest fo tekem slen. Nao yumi kompearim REDD and logging. Logging, trees olgeta katem daon and salem. Man we peim logs ya tekem go nao olgeta logs ya. Lo REDD, forest bae no katem daon. Instead, baea bae peim fo waka we trees olgeta duim, tekem ap greenhouse gases. Olgeta trees mas stap lo ples olgeta grow. REDD buyers nao olgeta kampani we peim owner blo forest fo redusim release blo greenhouse gas. Olgeta duim olsem fo hem save mekem ap fo olgeta emissions we olgeta krietim lo nara ples. Lo logging, size blo logs we hemi produce olgeta measurem lo cubic meters. REDD, yumi save measurem amount blo carbon dioxide emissions dat we hem go daon by measurem olgeta trees. Measurement hem lo tons of carbon dioxide. Price blo log fo 1 cubic meter and price blo carbon fo 1 ton from REDD hemi different lo market, according lo supply and demand and quality lo olgeta product we bin salem. Hao yumi save involve lo REDD? Hemia nao samfala important things dat yumi nid fo save. Samfala forest olgeta under threat and samfala nomoa. Only olgeta we under threat nao save eligible fo REDD. Diswan hem inkludim olgeta forest we logging o clearing hem already planned o we hem no plan yet and hem slow slow fo start. Kipim olgeta forest ya bae hem save redusim carbon dioxide fo go aot. Groim olgeta niu forest save alaoem REDD activity. Bifo yumi agri lo REDD, yumi mas save hu nao bae benefit and hu nao bae no benefit and hao. REDD save provaidim benefits olsem waka and seleni, but hem also save riplesim other activities dat save provaidim benefits. REDD hem also save limitim tu ples fo mekem gaden. Yumi mas lukim gud nao hao and wea nao ples fo groim kakae lo future, especially if population hem grow and REDD hem wanfala permanent business. But yu save, REDD hem garem tu wanfala gud samting ya. Kipim o groim baek olgeta forest taem involve lo REDD save access lo staka resources we forest save provaidim fo free, olsem klin wata, meresin, material fo haos, and hem provaidim ples fo hunting tu. REDD hem save alaoem activities we garem smol impact lo carbon storage, olsem kolektim nomoa lelebet timba fo bildim haos. Taem redi fo saenem eni kontrak fo REDD, yumi mas save fastaem o olgeta mas informem yumi. Hem barava gud tumas dat yumi lukaotem olgeta legal advice and save gud and also yusim olgeta rights blo yumi. Mi laekem samfala advice. REDD hem barava niu samting ya dat save bringim benefits lo olgeta local people and also save mekem difference lo climate change. Yumi garem rights fo sei yes o nomoa lo REDD. And also yumi save negom abaot hao and wea nao save duim. Hem barava gud tumas nao fo yumi rili save gud. Hao, yu redi fo red?